lamjai ke aphrang aphrang Karbi Lo Charli Asong mate khei kachesong akardom pensi lamthe pangcheng pon-iklo, kardom. Neli jai ingtungte olo, lam than ingtungte olo, laso alam abang ke, tame neli dak dokok pen aphi to ke social networking site along to ke nangketok kapangcheng loklo, neli dak nangkedodun apot bhari apap kedo neli atengsi do, non abang ke peklang pen. Lasi neli peklang, peklar ingtungte ta peklar nangkok pusi neli peklarpo. Je KSA president ke APHLC alongsi dodun vera dopo. Facebook along non nangtum scroll lote theklong. Seta pensi neli kadokave rat aphan pachini kangtung lahelo, Karbi Anglong rat kedo-an, Karbi rat atum an manghu nangne. Karbi Students Association pulote Karbi akhei kachingrum along ke nohok ta lamjai dunme lapen bidi sore pidunme. Lapen Karbi akhei kachingvai along jongsi KSA atum dun longle pulote keche aso amei along ke KSA aphan poho vekve. Lasi tu nangkok. Langnon, neli KSA keklem ajak dingpiklo lapen mo pen inut banghini KSA kachikrong isi inut banghini Facebook along leader atum kipu, laso alam neli clarification pipo. Kedamtang 2011 aningkan UPDS atum pen Karbi Anglong apharman MoS kachetok, accord kachetok ahut, UPDS a-team atum aphan Karbi Anglong along ka-welcome ahut ke nelitum ta West Karbi Anglong alongsi ketondun chenglo lapen hadak along ka-welcome dun chenglo, lake MC Kiri pu. Hala inut alunsepo al YouTube a-channel along lang-oi, KSA a-flag ketar do hala dak. Pulotangte halaso ahut ke UPDS a-KSA lo mante. Question lo neli. Lapuson athaksi hala KLNLF atum arms decommission ahut Dongkamukam along nelitum pen karchodun, neli mena si hala dak kejaponlo. KLNLF a-KSA lo mante neli ke. Lapuson thakthaksi kaprek kaprek khei kesung along karjapdun. Non hetjong keche aso atum aphan sitket pathur long nangji pu along ta, non nephan nangketok ta bare la KSA atum ase chipi hai he, neli kipu abang ke. Hala ta nelitum KSA atum pen arjapdun thipsi Hamren along ASDC a-office alongsi hadak ASDC atum JCCPA pu kadokave chingrumpet pen halaso District Committee office alongsi neli dunsi lamjai dun, hala dak ta sita neli ASDC a-KSA pu ta chipu do. Lasi APHLC atum amei along neli kedunlo pu mane kali kalang lang laso nang arbok ta brete Karbi Anglong arat atum manghu nangne, laso clarification neli dak pikangdetlo. Lasi don atum neli ke lam ta ningje thek, ilitum along thekser thekser atum dolang paningje lonang. Same neli kachechar alam an, ethe thini alam neli than tekangsi, neli how besan kachedam nangji asai dokok. Tapi neliphan ke APHLC nangdunnon pule la iyot atum nangkehang kali, lam nangthan untha pusi alohi nangkephachot. Lasi neli vang nangkok ladak. Lasi itum chini nangji. Langbi ke lang do. Kachepang pen athai aphan si itum langbi pusi kipu. Bhari isi bang langbi pu ta ke ajam the-o, lang kedo athai aphan si langbi pusi kipu. Seta langbi krenghak titi. Langbi krenghak titi, pi apotlo langbi krenghak titi ke? Langbi krenghak titi ke soni arisam do. Isi abang ke, laso abi ingten vang ta lang thephok tahai. Isi abang ke amena kangten kali, isi abang ke ketho abang do nai. Hala tho abang lo pulo tangte lang krengpo. Lasi langbi kekreng ke amena kangten ke tengdun lote un seta komane ketho abang dokok pulo tangte laso langbi kekreng ni. Lasi laso adim ke lang avedet titi. Apotsi langbi kekreng ko, laso aphansi pudet titi. Lapuson thotsi pini Karbi Anglong sitame Karbi arat ke isi alangbi pule mathanon. Karbi arat ke isi alangbi lo seta non abang ke laso alangbi lang kekreng lo, pi apotlo Karbi arat aphan laso dang ketho ke All India along la ruling class atum itum aphan nangthak to kara helo itum aphan lang nangketho tenglo. Lasi laso lang nangketho komatlo pini ke? Itum Karbi along ta nangkethodun atum do. Neli amen pupelo. Halahai Karbi arat atum Thengpak aphan kam keklempi atum ke lake Karbi arat alangbi nangketho atum lo. Lasi neli pu ke lahelo. Dak kedo-an a-Karbi arat atum pini anuttin a-Karbi arat atum inglong aso arat atum kachinine ke lahelo. Kapangrum ke un-e seta kachingrum ke un. Kapangrum ke nangli jong hele pangrum seta thekjam rejam pom bo ke lapuson si prat kepo. Seta kachingrum lo pulo tangte bang le freedom seta un-e, nanglitum langnon. Kachingrum along free un-e, kapangrum ke amena si chifreeji, seta kachingrum ke freedom seta free un-e, lasi laso alangbi nangtho un-e lo puke, non kedobom, non kethurmi ove kimi atum nangtum thurpak pen, Karbi Anglong aphan laso mesen atovar keponji aphan ke, itum kadokave ta kenangsot lo. Lahai alam ke kethanji aphansi, pini Karbi Lo Charli Asong atum same dak nangja dorangkok. Lasi langsinang ilitum. Pini ilitum chiprakam pen abang e kopi pilo to problem si theklong ke. Karbi akhei aphan nangthak tup, Karbi akhei atum aphan nangthak nok. Itum aphan la India ruling class atum nangkeklem pen itum pilo ke puke. Ilitum aphan political suppression do. Ilitum aphan economic and social exploitation do. Ilitum border mate external aggression ilitum aphan non phipik theklonglo alam lo. Itum aphan political suppression pilo kedo ke. Karbi akhei jongsi reng nangji pulo tangte mena kachari kachalom ajakong dovek nangji. Laso kachari kachalom ajakong ke lake Karbi akhei isi self determination emena pen kacharjap pen laso kachari aphan itum ke self determination long nangji pulote Article 244A ta pachun pi helo ilitum akemang. Seta pini an Karbi Anglong arat aphan laso nangpachun pipedet pulo tangte lahelo itum aphan kethenei political suppression lo rat atum chinilo. Lasi arjap thip pen ilitum Hemprek kehang along komantu neta pichiri redet nangji. Laso alam neli ajai pada chinta ningje. Non ilitum aphan kelang kelang. Ilitum aphan political suppression kelang non. Chijinso ta meme, chetherak ta meme. Karbi Anglong along bangphli MLA do seta pini ke itum aphan kapanongpi inglong aso aphan. Hala a minister amen ta HAD pu, Hills Area Development. Laso a minister ta pini an abang ke Karbi akhei atum longde si. Ha komatne a konane kedo amonit si pini ke Karbi Anglong aphan ke dak nangkachari ateng selang nangklem nangkok. Itum kecho ahan kangmoi alam komatne akechi aso chini ma itum anio. Itum kecho an kemung hala thekji ma. Itum ahan an aniyom chini ma. Ilitum ape apindeng sumpot kachingthang a-style chini ma hala. Halasi itum a-guardian minister ta ho. Karbi akhei atum ining ta duk meme, chijinso ta meme. Halahai akhei akechi aso atum kosonlo, Karbi apini pekok kethak chini ma latum. Karbi achoi hongthor kethak aniyom chini ma latum. Chinine. Lake itum aphan political suppression kedo ajoksi pini itum lahai ta phodun prak lo. Lasi mek prang melo. Pini la Chokihola Higher Secondary ground along pensi neli choningri kanglo Karbi arat atum amek prang lo. Lapen jong hile plang thomkep seta Karbi arat jongsi virdetlo pulo tangte inut banghini akeplang chot ke halatum ta kevirdun 1 minute 1 second ta nangne. Lahelo itum aphan political suppression kethenei non kacheri nangji adorkar ke lahai. Itum aphan langsna economic lapen education exploitation alam le langdam sina. Chokcham amo lapen toklang amo itum aphan nangkachinek langtha. Bang bang adim ke langdamlo pulo tangte. Konat monit abang ke science a-college pen danglok angton mesen mesen a-college do. Karbi Anglong ke Govt College along isi science ka-stream kedo college isi dolo, Government College. West Karbi Anglong ke Science College ke aphi alam lo, higher secondary science anta isi along anta bibe, hala helo itum aphan education exploitation lo. Anta bang atum dobom lang ma itum Karbi atum. Bang arum dobom lang ma itum Karbi atum. Itum a-leader atum chinine lang ma anta. Economic pen itum aphan education exploitation pon akethe. Pini economic exploitation le langdam sai itum aphan theklong ke. Neli dak pini isi neli alam than kangpo. Economic exploitation pilo nangkeklem ke. Sakuri nangpaklangpo abang ha Assam alongsi SIU chuni tangho, dak pen pi-un-e tangho, ha Assam si nangpi. Assam along kedo hadak abang kaprek Karbi akhei pen kaprek atum a-minister atum si dopo, aton alam aphansi chipilap. Pini Karbi atum sakuri ko-an kelong dute. Chokam mo lahai atum exploitation. Pini Chinthong ahavar alam ke Langsunang an sim along klanglo ke. Arthe kachojor anta pini abang ke kasiksak dolo kachebohong. Aning hang ador ateng pen longle pi pulo. Economic exploitation. Hangso kachojor anta pini pu along ta ador pekom, aning hang aling si bang ador kaselam, lahelo economic exploitation. Lahai nelitum pilo keklem klem ke, hala hangso kenam atum det ta latum chingvaipo. Karbi Anglong ke hangso do, ba Karbi Anglong ke arthe do. Itum choro pen na, ador pekom hek pen nam na, halatum an chingvaidetpo. Chingvaidetpo pilo klempo ke, hormu ador nangne, non ke nelitum ke hormu nangne. Apot nangtum jongsi ador kekom pen jori pulote, hangso ta thomkep ta kalilo non ke, krepho pen jori pulote nelitum nampo, kalite nelitum namne, nelitum ke namne. Lasonsi arthe sitame lapusonlo. Seta pini abang ke, government atum jongsi aning hangpo asonte, la a constituency tin along ta nanglitum langtha isi ahormu theklongji. Non kachiribom Karbi Anglong Autonomous Council atum ta, la constituency tin along sports pachethang nangji pu ajoine pen, hala 10 crores, 10 crores kopilone, stadium kikit do. A constituency tin nangne, ajahak adim ke dorlo pulo tangte pe-ong nangne. Non ason. Laso a constituency tin along kipi a stadium abang non abang ke hadak pilo kacheplang ke, chainong kedo mathai pen khor kejun abaha si keman nang kametha. Laso 10 crores atangka lake council atum pen kam klem. MSP a center along, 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 along kuli pinu latum pen, government pen le sok nam pinu. Sangta, mura ta nam pinu. Parok jangphong ta nam pinu. Minimum support price laso center si ingpu nangji. Seta pini abang ke, pi pulo lahai ingpu nangkok ke. Minimum support price kang, center kakuli aphan ke, la-an akethe building nangledetji mane ke. Halaso building ke construction lo pulo tangte, mano kelong ke, Kache Construction. Kache Construction si longji hala ke, pulote, poisa mano kelong ke. Halaso hem kekim anam tangka longpo, seta pini MSP alar pipedet. Laso pusi itum ke non economic paphidun bom ke. Itum paphidun bom alamthe ke lahelo. Itum aphan nangpachojor anta hala abang si ador amui ta nangkethip penang. Anke non ke isi hini MSP dochita asok thondam eta ha ni ingkoi anta poisa account along nanglutle pu alam ta arju thulonglelo. Lahelo ma itum Karbi Anglong arat aphan non kedobom kacharibom. Lapen Karbi Anglong along la leader kachekrong atum lahelo ma non keklembom ke. Lasi itum aphan lahai exploitation pen chepejokji pulo tangte, isivet atovar do mo pen ta neli pulo kan. Isivet atovar ke lahelo, kapangrum ke-un-e, apot kachingrum ke-un, lapen la kachingrum pensi ilitum, kadokave chingrumpet pensi, Karbi akhei a-against keklem atum, Karbi Anglong aphan kapanahokji keklem atum aphan ke, ilitum Karbi Anglong pen masi itum ke phlungjui nangji. Laso ke tong horang pen nopak noke hini kaman pen lagi phlung nangji kali. Latum aphan ke kephlungjui ke la kachari ajakong pipedet helo latum aphan kephlung ateng. Lasi kadokave aphan sitame neli choningri ke lahelo. Karbi akhei si kethe, khei jongsi ave pulo tangte, itum thangta avelo lake. Lasi, jasemet pen itum, non itum la border along sitame itum external aggression sitame theklonglo. Labang ke, angtan armu nangtengtheng, labang ke pilo kacheplang abang ke, pini, nanglitum langtha. Business amen pen komane abang ke Chokihola a bojar along ta vangpo, nangbipo. Laso adim along abang ke, itum a-Karbi atum ta, ajahak jahak itum Karbi atum ta kechokche do. Haladak si itum ke chonam damthupo. Halatum aphan si peplang dunbompo. Seta itum abang ke business keklemji aphan ta ining hanghedet. Lasi itum abang ke jasemet pet non Karbi arat atum sitame business keklem along ta itum akenangsot. Business along ta itum si paridengdun nangji. Laso business along itum paridengdunde pulo tangte, ilitum ko-an ma ke-income atangka maha ke halatum aphan si hodai thuvet titi. Laso kahodai vet do pulo tangte, bang adukan nangthebompo. Nangkepiche ke pan dukan inutvet si jor-oret, aphi ke hormu nang-onglo bo. Hala lang ta jordone, chips ta jordone, pine ta jordone, monit dordepo, lake ne-ong sarle chevanlok pon ke. Hala ta jordunpo, adukan chebompo. Hala abang ke ne punu asokpo chevanbompo, daksi bari adukan selamdetpon ke. Ang mola selamdet phipilo cheplangpo ke, ningkan kep krep pon nangle lote netum ta vote jok longnei pupo, lahenlo itum ke, voters abang ke, bang akhei itum ke, aphi-ong nangbat-ong, aphi-ong nangbat-ong, itum abang ke non abang ke, minority si kachemanpo, lasi, ilitum ke non ephrang ke, kadokave, lahai a-business pini ne along sitame important pi nangji lapen itum ke, la business atum si chepangtangdun thulo pulo tangte, itum education ahin ta paphrangdunpo, education ahin itum paphrangdunlo pulo tangte, economy ahin ta itum paphrangpo, lahai le kapaphranglo pulote, Karbi akhei kachingthurlo. Lasi apor ta do lapen neliphan ta apor thihek si nangkepi, apor aphan ke neli tame respect o, si kadokave ta apor aphan ke respect nangji. Aman pi nangji apotsi neli ning thelo pen ning aklong pensi nelitum aphan kachoro pajirlo, labangso amei along neliphan alohi aman apeng pen nangkedeng pen neliphan lam kepejai long apot. Lasi kadokave aphan neli puthot Karbi Lo Charli Asong kachethe pakingnang lapen Karbi akhei kachesong ansose ilitum kadokave kengkam isi chejor nangpo. Labangso seme dengsi neli lam thengton palo. Kardom.